aprangsi radio karjo ara da ana phansta me nilihin pen ningkang sama kardom pajireglo pini chingki chethan ponjia the pi lake culture affairs art and culture aputhak kachingki chethan ponjia phansi nilitum kabor e lase Karbi Anglong autonomous council ahin pen kabir ti pon mate jutang jubat aphan RDP ponangji lapen ke jutang chinghonangji bu art and culture department sitame do lase halada keklema bang phi mate culture affairs officer aphan si nilitum chopha pangjang pon alangli men lake Kathi Katharpi bu aduntu KTMCRI mate Karbi Traditional Music Culture Research Institute mate Karbi abarim lunkan jutang lapen ritarlep ahem tun along a principal of hansame kachopha pondo alang limen lake Bonsam Kathar pu lapen ke halada kacharli dun mate Karbi abarim lunkan jutang lapen ritarlep ahem tun along kacharli dun abang phu lapen ke council pen culture affairs department ahin pen kepajer pon mate kipi pon ason ansitame alang litum ke kelong dun abang phu lapen ke abang phi iglo alang litum sitame non ilitum along do alang limen lake Gopi Terang pu lapen ke junaki Teronpi pu alang litum sitame labang so bini chingki chethanji along nang chetong dun lasi akhai pi lapen akhai nang litum kewang ana bitung aphan stame akaswani Diphu hin pen lapen ke radio karjara do ana hin pen stame suri ningkang samakardom nang pajeriglo Churolo Gardom pini ilitum kachingki chethan ponjia the pi ke mehjong sitame nilijong ponlo lasi aprangsi nilikarju pon kang tung ke la phela pu ni akhai pi Kathi Katharpi alangli phansi nili chorju poning tung lasi ni nanglitum labangso a department mate art and culture lapen ke culture affairs department a hin pen nanglitum kopia sai si ke deng ponlo lapen nanglitum sai ke koson si ke claim ponlo ni nali than pajirmi damjima aprangsi Karbi Anglong rat ki doan tum hanta kardom na pajiriglo nilimen sangpi Kathi Katharpi officer in charge Diphu Cultural Centre Cultural Affairs Department nilituma department na bangke lason lo mane ningkana sek pe nilitum workshop lahai ta pp mane ilitum la karbidet kali akapre ka khai tum han same nilitum pi ponbom ilitum karbia khai tum han bangke nilitum mane department pen ke la chengpi ki thip lapen ke la traditional folk song folk dance lahai aputhak nilitum pipon bom lo lapen ke nilitum da Karbi Anglong ke do akarbia tum phandet kali nilitum angtan ke do tum hantalason awar sai pipon bom non kedam tang anilitum ke klema bangke Sonitpur district long da nilitum pidam lo 2016 aninkan lapen ke Kachar district long da pidam lo lapen ke Meghalaya Arunachal Morigaon hoda ke do akarbi tum hanta nilitum lahai awar sai pipon lo lapen ke do thulang nilitum la non June July chiklolop te osomartum summer vacation pomatidi la sohut pusita me nilitum la osomar so tum phan mane summer camp pp la traditional ke kana hin ta me kiluna hin ta me nilitum la sowar saita pipon lapena ko aduntu dotulang nilitum dak mane okolla ke kan kilun det kali nilitum la hambi ke pathu lahai ta me la sonawar saita mane than pon bom pipon bom lapen ke dak la so cultural affairs hin pe nilitum la documentary film lahai ka bonai our saita do lapen ke ake thenaya scheme nilitum la cultural affairs pen ke ena bangke lahen lo nilitum la aningkan wang rangsina sarpo film fair award pudo lahilo nilitum a department ba ake thenaya scheme ke deng pon ke lahilo mane la film actor actress tum phan mane lahai kapaching thur dakpen semen awar sai pipon lo lapen ke deng pon lo mesan ni choro parlo nangli than pajirmi pon pol tangte ni mehjong nangli jong pon lo labang so nangli tum penang an ke than pon sta me do po asi osomara tum phan mang ke nangli tum la summer vacation hosi than pon pu tangte hala ke the mate akapre kacharli kang tong to han mang ke koloso por si nangli tum ke than pon lo lapen ke labang so kacharli donjia phan ke kopipc chisik nang po mate kopipia son si ponang pon ni nangli than pachini ji mane lanon lason nili to abar sai pi bangke mane a area long suppose mane jong sila tum kacharli aning hang pulote mane la traditional folk hin da me ajata hin da me lang tum mane kacharli aning hang talang tum nili tum man isi mane application nang pinang po ki do lo nang pinang po je mane nilitum aphana sonawar sai nang pitha pate nilitum dam po kalti alang nilitum han hang po la dang difu ta me nilitum la so training pipon po chorolani nali kladak pen than pachini pono po tangte buthot nili aduntu pu principal ke hai phansi nili chorju pon thuing tung la se khai nangli phan karju pon ji alam theke la phelo nangli tum labangso institute mate Karbi abarim lun kan jutang la pen ritar le hem tun ke kumentu lombensi kangpu pon lo la pen ke labangso hem tun kangpu ko ana kenang sot lo nangli than pachini igjima Kardo nilimen Bonsam Kathar
nonili ki hibom la principal la pusi ki ponbom la bangke tum Karbi abarim lunkan jutang la pen ritare hemtun po apen English pen tum ada ke tok pondo ke translate pondo la ke Karbi Traditional Music Cultural and Research Institute po non mat ke tum la Diphu Cultural Centre mate Cultural Affairs Department la pen si etech rolang song sido la bangso institute ke la ke Research Institute mate ritare ba hemtun la pen dak abar sai institute po ko joini si dak tum Karbi lunkan puthak jutang puthak di porom puthi thip theng la do ko la so ritare pen ke chali thua ahem tun ta tum dak buji pondelo asi la bangso ke ni 2012 lage December 5 aning kan si la bangso ritare ahem tun ke sengpon la si nili bang ke second principal lo asu ke Dilip Kathar nili prang nili senior dola nan ki Dilip bang ke second principal la he nili 2022 pe si la bangso ar pugedeng pon la lo ke so institute lang bang ke ni tum kethan pon bang ke chengpi thip la pen non lelun barim ke chengsi ko ke lage 2012 la pen 2022 an bang ke la bangso ke chengpi thip pen dun barim si than bancha sila so ke 4 year course do bomti pen bomkuru sila so institute long bangke awar sa pipon class 8 pass tang tela so school long bangke long lo isia rules do tum dak prospectus long si tok anglo 90% ke reserve do lage itum Karbi tum sile chale chji 10% ke others akhai tum ta long lo he Karbi jutang jibot ang chai dunji ritarlip je phan mate research je phan ustame banglong inu bahini do ni tum long da bhi kali he la bengali tum ta banglang bengali asami tum ta evenson do tal tum patang te deti athil 4 year course mati di asapalo 4 year course pathi bang ke ni tum la bomti ben bomkuru chot ni chot non mat ke he la se la ni tum la pangso higher authority tum pen officers pen chenglok Karbi Thomas council em tum pen ta chingwai ko la non ani wang ipa dujia war sai tami tum non matha pon bob Choropar lo akhena li than pachini pon pod tangte mhejong nang li jong pon lo 90% bang ke ilitum reserve mate Karbi akhai phansi kapathik pipon polasi hala 10% bang ke bangaso mate ba khai tum si kachar li phan awar sai pipon lo mate hala tuman se ang hoi pek pon lo po la sila 10% ang bong pen ningkan silong mate ke damtang arni pensta ko an bag do pola ba khai mate bangaso tu nai charli dun avela 0.2% ta chawla 0.2 ala itu 1% ta avela inut bahini rason dodo hai tapi tum course patang te bodam jujiti apai ke Karbi po apo ke bang khai pason dodo hai ta akur ke bang akur mati asita kalang la se rason dodo ini bahini hai sita la tum course patang te diti du kokati tangte akhai puthot nili nang li phan karju pon thogang tungke la pulo labangso kacharli adim mate Karbi abarim lun kan jutang lapen ritarlip ahemtun labangso hemtun ke elitum dak Diphu long mate mhajong nang li pupon lo lorlang so long si do po la se elitum Karbi Anglong angkang pi pen ke la elong wet ma mate along kaprek hawar long sita me kibi pon la puson do la ke nang li than pachini panjima oh la bakso nang ne kar juge me pikalam lo la nang kar juge me ulo athenon ge na so ka all india radio Diphu pen ke la pen an Karbi tum ki chini un pola nana sigi doma so center hedi ki chingsi meaning than lo Diphu lorlang so long si lage 2012 December 5 si lage so ahemtun mate ritarlip la pen itum borom puthi jutang jibot ke charli hemtun impu pon lo he so phi 2018 hamren ta song thaksi Cultural Affairs Department pen si building attached lo he adak lage art and culture department matiyo masi culture department apotsi la itum Karbi Thomas council tu mathasi department isiwet ason lo state sector pen council sector pochosi to etes dana tu masi 2018 ningan da hodak itum Karbi Traditional Music School puta hadak impudalo hadak ta head teachers dolo instructor dolo sugudar pion da du elo daksi masi hadak ta ningan pli ke pas da do bani yang pas lo song taxi api 2021 ningkan hanjang nang su la pen dingkimo pam center ong tame ingpu pon lo ingki 2024 ningkan juning aku litum Karbi Thomas council CM masih ingpu lo itum art and culture department em so jorong fata dolo officers men chenglok last 2024 juning dokmuka long ta ko sia kimi center ingpu thulo hadakta head teacher instructor kado we pion chukadar pilap lo se kado we dak litum research center Karbi ritarlip ahemtun dak Diphu pen kado school pang pet pen long pholo asinon ki bang hilang pustame la nitum ajulong officers tum pen la em tum cm tum pen chingwa chingsai da phi non isi tang putulang pu ajulong sta adima ngona bang la bang ni tang than tikhelak non marke choro lo khai nang li than pachini panapot tangte puthot adun thu nili puni phansi chorju pon thuing tung ni nang li tum a department mate art and culture lapen ke culture affairs department a hin pen lapu sar tum Karbi abarem lun kan jutang lapen ritarlepa hemtun pen kachera block ke kopuson la lapen nang li tum kachera block do mani nang li than pachini igjima
Nili tumang kecerap ke la pulo non nili tumla non training workshop la hai la ki pia hudlo pulo te nili tumlong la ke than je tum han instructor la hai nang kok jimati la so hudlo pulo te nili tum la so school long ka charli atuma phansi nili tumana akerap ka cho hang hang la so school long ka charli dun tang atum mate la daga instructor tum hansi nang pathan pon pon ajar lo Tangte mo het nangli ke than pon esondo ni halabang solam the arju pon thulang ni nangli tum documentary film mate nangli tum kapre award size tame claim pon film award sitame claim pon pulase hola documentary film kaselam je phan bangke koson sin nangli tum award sai ke pek pon la pen ke claim je ning hang tum sita koson sin nangli tum long nang humri ek nang po la pen koson si angton kachini da je phan ke kopuson si claim pon nang po la documentary film apu thak bangla pulo ko mama aning ke hang hang tumbang nili tumlong department long nang humri si alang ni tumbang isi akido nang pipo nili tum phana ke la soa kido alogot alang ni tumna sona script nang chipipi la soa script bang nili tum mo insai po lang po la so ateng pensi nili tum na war sai ki pipon pon chorolo ni nangli than pachini pon apod tangte ni nangli tum a department a hin pen film award sitame pipon pu la silabangso film award ke komento aning kan pen sikapang cheng pon lo la pen labangso award ki ke kupana kenang solo ni nang lithan pachini pon igjima la rangsina sarpo film fair award bangke la nilitum cultural affairs department pen ke 2012 aningkan pen si nilitum pangcheng la bangke akenang sot mane la pulo je ilitum karbia khai tumta mane jo isi film la hai Karbi lamarjan cheparjana bang phu abang phi lapen ke lunse pulunse pia tuma phan aningki rung mate isi encouragement ki pipona son lo asoposila so a award bang nili tuma ningkan wang ta pipon bom lo tangteni puthadeli arjupon thingtung labangso award mate rangsina sarpo film award labangso award ki piji aphan apun ke choklim abang phu mate abang phi lapen ke kilun ke kan anutin abang phu mate abang phi phan ke nalitum kupuson ji kangwai pon mate ke jong pon lo ni alangli hello best actor mate best actress lapen best singer lapen kaprek sitame nanglitum kopuson si ke jong pon lo mate kopuson si nanglitum kangwai pon lo ni nalithan pachini igjima labangke la pulo nilitum dak committee do mane aprangsi nilitum la film phapo alang litum bang nilitum la cultural officer long nang thon po mane la mama la film ka selamatum an lapen tu nilitum long la committee do isi preview committee lapen gela screening committee pudo aprangsi la sob do ana vena film nang le elo nilitum isi apor ki thik do mane la haptai siang bong nang che thonang po mate la puisia tarik nili tum ki thik dolo la so tarik ateng pen alang li tum nang che thon po la film ka bonda to la so atarik par et lo pete nili tum long a committee do preview committee pu atumbang aprang sila so a film bang lang po la so pen la preview committee tum lang et lo pru ta ko nili tum ako akapre isia tarik thik tu po angke hala so bang mute la screening committee mate la final selection committee tum ingbai pon po alang ni tum member dolo bang pho bag do la dak a member alang ni tum si ke dakpen la best film pusitame best actor actress best choreographer pusitame akaprek award tame alang ni tumpen si mane ingwai pon po tangte adun thu puthot ni li pusar akihai phansi chorjupon thuing tung principal akihai nali mohajong sitame than pachini pon lo ladak kacharli dunje phan mate karbi abarem lun kan jutang lapen ritarlep ahem ton long kacharli dunje phan ke ningkan phli nangji lapuson sinang li than pachini pon lo lasi laningkan phli kacharli pachok dun det abang phu mate abang phi atum phan ladak tang det pen mate ningkan phli a course chok te da phi alang li tom phan kopine kemesen awar sai kilong ponji lapuson ta doma so karjuke naliphan churuvek nei athela bangso karjuka vehan lo si litum dagla karbi tum uigi mitum jasamet college dun tum university dun tum di so kachi ni lo si laso nang arju tangte itum than me kalong komati pong klar tak lang tum chini longji polo he laso nang karju mi olo lasi laso ni tum long so research institute long chali dun mate karbi traditional music school do ala hamren nang than lo hedi hamren do dak dipu bangala ke headquarter lo male tum ga hempi la hem tun lo jangan sudah tu domuka dulu tinggi mo pam center dulu lasi laso kebang bangkel so bangkel itu ke mi ulu ali so alu bangkel ke ningkan pin ko the bangke bumti ben bumkru chalo mati lasi laso iru ke endalo mati amasing ke la kon ma course bangke tang endalo ke ali bangkel alo ali loin pathi bangke nang tum karbi jutang buthak api karbi phurki me buthak ta chithek po jengpi buthak chithek po jengsu buthak chithek po lumbarim chithek po porom buthilam chichini po lasi dak so nachali undi putang te lage imithang karbi puslam
cipunak po la sala ningkan pli puni to course dinglen stami ningkan pli anang ko thebang ke ning than lo rulam dang nak lo sta bom ti bom kuru ajo ni pensi course dinglen lo lake 4 year course bang ke lagi tumke degree course la so certificate ke lage Karbi Thomas Council pensi PG lage ni tum Karbi Thomas Council andar si art and culture department si tum ke la so school ke ran private ka limit di lage etum department mena asil lake ali du aso ali pensi pinang ni tum da ningkan pli tang ke pas tang tum ta instructor man thulong lo non Islam pulunang 2012 ni tum de difulo langsung so pen ke nikan pliki pas tang tumang ke non 2018 hada hamren establish hut bang sidak instructor tumang long tholo aja ka tumang instructors long lo ay tumang ke for grade pin sakuri long lo ladak charli tumsi huladak se tamne long pon thulo pen song taxi ladak ke pas tang tumta Karbi language teacher la jog dun lata eligible Bipod malah dake la so school ke grammar ke than bondu 50 marks la il tum Karbi lam dasam possible hai Karbi lam dasam dak than bondu la si la so lam dasam ke ni tum punang noun pronoun budi noun potangte main di main lar hood pote Islam la hai hood potangte la bangge tense pula hai lingjen de gender osang thak kadu vel hai tum Karbi alam dasam puthak Karbi lam the puthak Karbi alam sing puthak ni tumang ton benda than ponlong asi hadak isi ja pas do Karbi Thomas Council 2022 hasut isi ja pas do la da kachali apen tame Karbi language teacher mate Karbi medium bosta me da kati hadak qualified 10 tumangke high school pass ba BA pass MA pass tumke ko doctor la so high school long la pe la so institute long kachali tumke hala so our site long lasi nale so karju bange mi ulo pusini nale phan churu thulo Choropar la khai nang li than pachini pon apon tangte buthot aduntu nili karjupon thu kang tung ke lapulo lapu labangso Karbi abarim lun kan jutang lapen ritar lip ahem tun along kacharli dun abang phu lapen ke abang phia tum sinili arjupon thu po lasi aprang sinili karjupon ji ke lapu alangli Gopi Terang alangli phanili karjupon ji ke lapu helo nangli labangso ahem tun along ke comment tu pensi kacharli dun ke cheng lo lapen ke nangli labangso ahem tun long Gopi pi se kacharli dun lo nangli than pachini ikjima Kardom nili mene Gopi Terang nili kacharli dun chenge nili class dun bom hosi charli dun ladak nili class ke dun ke class 9 hut pensi ladak kacharli dun bom 2012 hut hadak kangpu ke ko allo 2012 December 29 si nitu hadak kacharli dun kangpu cheng December 29 si hadak charli dun nitu kacharli dun hut bangke hadak ke cheng chot nang than ako cheng chot ako hala sut ke lana years pukali 1 years kali ni tu kachali dun hut ke 6 months 6 months chali dun lo ange ni tum bangke hala sar tu nang than a course hai judun edan masya phige la third sem pe na bangke 1 year biko la third sem fourth sem bang penamasi 1 year biko non antange 1 year si dokok le la banga ke nitum kachali dun ke hadake la cheng ahin ke thek dun lo pinang la cheng da koson si ki thim nei ma koson si adichi a phu amhang koson si kardep nei ma ke theng nei ma sita thegun lo ako luna hin ta thegun lo koson si luni lu nei ma koson si luna jir ka padam nei ma lahai hin da thegun lo Mesan la khai nangli than pachini pon apor tangte buthot nili nangli phan karjupon thukang tungke lapulo nangli labangso hem tun long ke chenga hin si kacharli dun long cheng lapen ke nangli phan ke cheng si nangke than pon pu lasi cheng ke son ko andolo ke hai nangli than pachini pon ekjima cheng bangke achor ke chorkre hini do he achor kre hini pusita nilita lan ke chinet e he non nili ka chini an bange nang thanik po he non chongkan chongkhili puta isilo ako la langpampi puta isilo ange hala tisorong wang acheng pusita lata isilo achor si do reble he sita achor pie bangke hedi ke thomwe hala bangke isi bang langpampi achor lo langpampi lo isi bangke la langpampi bang ke hedi akling silo ange hala sampen jama cheng bangke la bangke akibisi lo ange la tisorong wang bangke adak wam lo Mesan lo tangte nangli than pon lo pena an ason do cheng ta lasi lai hoya cheng bangke kodak mate ko so por si ki thip ponang po la bangke
lang pampi puta mane hala sondo la tum apol mesian hub kithiba hutado akola la ruki hum hut kithiba hut hedi las hule kaprek domati non lahai kithibut pulote lake adhuidi tumsi dunpo lahai ke thidun po mati non apor mesen hu kithib ke lake nela pui tum chali dun first sem second sem tum ka chali phe non dhuijang riso ta ho dhuijang lahai tum he non ladak class than bom long hedi ladak la course tum do lahai tum le tha thib dun ta cho la bang non third sem pe na bang ke hedi non la dhuidi riso pu bang ke lake la bang ke ruki hum an pen ke thib dun melo hala duhudi tum dun plut nai pu banke he hala banke hala hemar lo cheng ki thip he ra ba cheng he hadan pente la duhudi tum si thip pu lake Chorola khai nangli than pachini pono po aduntu nili puni akhai pi junaki Teronpi phansame arjupon thuingtung alangli phan karju pona son thak thak se lasini nangli comentu pen silabang so hemtun longa charli dunlo lapen ke nangli kupipia son si labang so hemtun long pen ke thek dunlo lapen nangli thek da phi kopuson ali se thek pon long lo ni nangli than pachini igjima Chorolo nili kadu kave karbi solang doara dapan radio kar juara tumhan anta nili hin pen kardom pajilo labang so hem tu nalong ke charli dunjeng aningkan lake 2013 aningkan nili hala so hut class 8 pass det pen ba class 8 sidolang so ningkan la solom pensi la hala dak high school long bang ta nang than lo he nili tumhan than bang atumta nang tum class 8 an charli lo pulo tangte amek pang thek lo lipu tangte la so school long nang charli dun long lo la son sinili tumhan nang than lo amat nilita hasuhut kikan kilu nili ning hang o thek thedet pustame mane nili ke chepat hege phan ining hang o mane di amasi nilita hadak admission dun lo la pen hadak charli long abang ke la son lo ho hala sok ahut bang ke arlu sutum phan ke cheng thip kartang pusik nang ki than than kala pipoloma pulote nang tum ke arlu sutum cheng thip lo pulot tangte mo nang hor thor dak ji pusi nang ki pupu amasi la suhut bang ke ni tum han cheng nang pa odun long le der lo sita menili ning hang o lo cheng thip dunji phanta hasuhut sita hasut ke charli longa bangke la lun hai hui si charli long cholo lun la pen tikikan la hai hedi la son si charli dun long cholo la pen la su school ke charli dun pen si nonili tum sita me mithang jutang jubat la hai sita mithang chichini lo la su school long sinili dun de charli dun de posonte pinia son sita me nangli tuma thengno tana arjab long le deji la su school ke kadu ka ve karbi solang do arat tum hanta non kiwang kithur mi a uwe mi atum phan sita me la so school nang ka humri pen alang li to amen nang ka chi thap dun pen nang a charli duni phan sini li kado ka ve arat phanta pachini lo me piglani nangli than pachini pono po tangteni nangli ke labang so ahem tunalong mete karbi abarim lun kan jutang la pen ritar lep ahem tunalong ke nangli kacharli dun cheng a hut ke nangli phan ke lun la pen ke kan la hai hoi se nang ke than pon pu tangteni nangli kacharli dun alunjer masap su pathi hek pe nangli radio karjara phan parjupon igjimani choro parlo akhai nangli la sona por nang ki pipona pot labang solun nang ke than nang ki mum abang la ke non karli tang protap engleng sar alang li si nang ke thana lun lo la sinili labang solun nang parju ikpo jongsi nili ke thek ke re do chat pusita me nangli tum han dia pu pusi nili ning thelo bongoi mir marang o thare ser athan nang na lo jui ma nang o thare ser athan ni sami met abang thare po nang phan chi phong rong ang kang tang chari nang phan o thare ser athan ne sami met abang rasek long le an tang ne seng be oi lam ni sami met abang sampri arjon jang loti a ko jang tang kang hong nang phan ta thare ser athan nang mu mang kang thai dang nang na lu jui ma nang o thare ser athan ni sami met abang
จูคลีเมอาจาเรนามเลเซงเบจาดีดำเตเซกอีกนางโคลทังโอทาเรเซรอาทันปีเซงกาเก่งกุ้งนางอันเซงจีดอกจิงซ้ำและเซงในป่านุงกังนิสามีเมดอาบังอันคลีเมเปนางพันเซงจาดีนักจีนามโลทาเรเซรอาทันโอทาเรเซรอาทันเนสามีเมดอาบังจูจากองจารนำโอทาเรเซรอาทันนิสามีเมดอาบังตาทาเรเซรอาทันดักโซปีรบีน้องจังสมเซรอาทันโมฮาลีนาพองจังโมมาเวจิงดอนบังสิโลปินโปสังมันโอทาเรเซราทันโอยสุดJumepik aloni nali kilo na lonjer tangte akehai la pena khai pi ilitum pini ka chingki chethan mate ingdeng isi long ka chingki chethan apor bang ke choklo la pasan sin nili thek pon long la si mo puthot ingdeng hini long le ilitum angton pen kaprek alam the chingki chethan pon thulona la si pini ingdeng isi culture affairs la pen art and culture ka chingki chethan aphathak ke la pon si kangton iglo kardom